Kwa nthawi yayitali takhala tikulira kuti dziko lathu ndi losauka. Takhala tikudandaula kuti dziko lathu ndi losauka, koma zimene zimachitika mdzikomo zimakhala kuti dziko lathu si losauka. Zimene timaona dziko lathu si losauka. Ndayankhula izizi chifukwa chakuti vuto ndi lakuti Amalawi ife sitimachedwa kuyiwala. Pali nkhani zochuluka zimene zikuyenda pa social media. Makamaka tikabwera nkhani yokhuzana ndi agalu. Agalu. Komano nkhani ndiyo kuti kodi agaluwa atipange distract ku zinthu zina zimene zinaonongedwa m'mbuyomo under MCP, under Tonse Alliance, pasi pa usogoleri wa Lazarus Makathi Chakwera. No. Komano kwapezekano kuti apapa wina aliyense nkhani imene ili nkamwankamwa ndi nkhani yokhuzana ndi agalu. Bwanji ndiko kukumbusaniza kuti nthawi ina yake panatengedwa ndalama zochuluka kupititsidwa mdziko la South Africa. Kumene anafikira anthu akunali ku butchery ndicho linga chokuti amafuna akafufuze fetereza ndipo ndalama zinakasidwa. Bwanjiso ndikukumbuseni kuti panazapezeka nkhani ina yake imene kunapezekano kuti awawa amene ali bomawa anatenga ndalama ndi kukasiya ku pharmacy ndicho linga chofuna fetereza. Bwanji ndikukumbuseni za ndalama za nkhani za fetereza zimene zakhala zikusowa. Bwanji ndikukumbuseni za ndalama za nkhani zimene zinabedwa mwachinyengo pansi pa SATA, pansi pa makontrakt achinyengo, pansi posachitapo mpano timakamba nkhani zokhuzana ndi ku Waterboard kuti kunatuluka ndalama zopya. And even CEO amene anathandizira kuti ndalama zimene zituluke anapasidwa ndalama yokwana yopitirira 100 million. Bwanji nkhani ngati zimene zozo sitikuzilankhulapo. Bwanji nkhani ngati zimene zozo tikupezeka kuti tikuziwala. All of chimene tikuchita focus ndi nkhani yokhuza ndi agalu. Sindikufuna kuyiphwekesa nkhani ya agalu iyi chifukwa chokuti one ndi agalu amene ali highly trained. Pakumveka mphekesera ziwiri. Masosi ena kuti agaluwa anagwidwa mdziko la South Africa. Masosi ena kuti agaluwa anagwidwa ku Israel. Chimene masosi sewa kufanana ndicho nkhokoma kuti agaluwa anachitidwa train ndi asilikali ku Israel. Kulankhula kuna kuti akhonza kumachita neutralize mabomu. Like pamalo pachitidwa bomba akhonza agaluwa kupita kukalifukula bomba lija ndi kukaliponyera kutali. Else mwina so kuphulika nawo limodzi. Awa ndi agalu amene amachita riski moyo wawo ndicho linga chokuti asave munthu. Awa ndi agalu amene amamuyang'ana munthu ndi kumuchita study bwinobwino ndi kumuwuza bwinobwino kuti okay fine mbuyanga kati wakondwa nkhope yake imaoneka chonchi. Amasekerera motere mbuyanga ngati ali akuopsezedwa ndi chinthu china chake ambuyanga amaoneka motere ndipo amazindikira pamene thupi likuchita rush like amene lili kugwiritsa ntchito ma stress ndi zinthu zina zotero like adrenaline ndi zinthu zina zotero zikuthamanga mthupi. Agalu amene akamatha kuzindikira ndipo amachita scan around achite identify kuti kodi munthu ndi ndani amene akubweresa mkwiyo kwa mbuye wanga. Awa ndi agalu amene patavuta motani amakhala pakati pa iweyo ndi munthu amene akufuna kukupanga atake. Awa ndi agalu amene sanyengerera munthu akhonza kupha munthu maminisi ochepa chabe. Awa ndi agalu amene ndi amphamvu kwambiri pa nkhani zokhuza ndi chitetezo. So awawa ndi agalu koma tikhonzanso kuyankha kuti awa ndi apolisi chifukwa chakuti kuti iwowa anachitidwa train mmene amachitidwa train apolisi amachita riski moyo wawo mmenenso amachitira riski apolisi. Onere kuti agaluwa salandira chinyengo. Awa si agalu kuti ungapite kumaloko ndi mafupa nthumba kuti basi akandisiya. No. Awa si agalu kuti basi ungangotenga basi kota keji ya nyama kuti basi ndikaponyera ukathamangira nyama. No. Awa ndi agalu amene amakhala serious pamalo. Awa si agalu kuti ungakumana musongo agenda ndi duka. Even ukankumana kompanda kuona kokha umachita munthu kopa. Now, agalu a dziko la Malawi akuyeneka kukhala a dziko la Malawi. Si ali personal owned. Sakuwachita oni munthu wina aliyense. Chimene ndingayankhule pano pandicho kuti agaluwa ndi athu. Ndi agalu athu. Ndi a dziko la Malawi. Ndi a dziko la Malawi. Pakuyeneka pachitike kafukufuku kuti agaluwa ndizokuti anachita kugulidwa personal ndi Chakwera ngati agalu ake kapena anachita kugulidwa ndi boma la Malawi ngati agalu a boma la Malawi. Komano chinthu chimodzi chimene chili chomvesa chisoni ndi chakuti achinyamata m'malo mokuti tizichita focus zinthu zimene zili mata kwa ifeyo, m'malo mokuti tizichita focus ndi zinthu zaphindu kwa ifeyo tili busy ndi nkhani yokhuza ndi agalu. M'malo mokuti tizilifunsa boma kuti kodi tatifotokozereni nkhani ya primary nkhani ya free education izakhala motani. Tatifotokozereni bwinobwino kodi nkhani yokhuza ndi ABCD izakhala motani. Tatifotokozereni kodi nkhani zokhuza ndi NIFI zizakhala motani. Titukulane nkhani yokhuzana ndi mataxi zizakhala motani. Chimene tikuchita focus ndi cha agalu.
zinthu zambiri zikuchitika. Koma chimodzi chimene ndikhoza kuyankhula pano pandi chakuti sindikusekerera mchitidwe wokuba. Ngati agaluwa aku nyumba yachifumu anabedwa akuyeneka abwezeresedwe, chifukwa nthawi zambiri zimakhala zachinyengo zing'ono ngati zimenezi zimene zimapezeka nokuti tikuzichita cover ende zabereka chinthu chachikulu. Komano with right mind timpingwasirani amene ali pa authority zinthu zaziyendese mmachilungamo. Komano still more ndi nkhani yokuti kodi nkhani zokhuza ndi bandera zili pati zingazatheke kuti atuluke. Yankhulake sindidziwa, koma chimene ndingapemphe ndi chokuti muchite like video. It's your boy Sam Mavita, tonani so mu video inayo. Peace.